Khi tak hi min lo hmuaktu tur an lo chuk thla nih khi khi. Upper Sakawrdai hmun sang kan tih chu a ni a, hei hi a kham a ni a. Khulam. Khu chhum, ṭiau chhum a ni a. Hei, naupang bona a khua, khaw chhung kan lut ṭep tawh a. Hei hi kham chu a ni a, Lungkhawthlir kan ti mai a, Hmar ṭawng chuan sang em em mai ni. Hei hi thlan a ni a. Thlan hlui, thlan hi a thar tho a ni. Thlan mual a nih hi. Aw, hei, hmu rawh le. Pi Ramchungi, pangkai hei kan ei tur a suk lo va. Kekawr ipte a te. An hnik ding kha. Aw, kei chu ka duh tawk. Hei, pangkai ipte a ka dah a. Kei deu siah siah tawh mai ni. Khi tak khi Estheri Zaithiam. Upper Sakawrdai kal mek chu ni khi hah tawh a nia. Khi. Heta hi thingkung lian deu. Khi thingkung le thingkung kara a ding a. A hah tawh a. Hnam thuthlung te sawina a nia. Thing kara kan ding ang e. Ban phar nawk rawh. Kan hang la kai nawk tang ri kan. Hi tangkawng tiro. Lusei ṭawngin engtin nge in tih ka hre miah lo a, Duhlian ṭawngin hei hi. Eng nge aw, a hming ka hrethiam lo. Nangmahni sawi danah chuan, keini chuanin tangkawng, tangkawng chaw, tiraw? Tangkawng chaw. Hei, an tam lutuk, tam tak an ni. Hei, hei, ti han. An tam lutuk, an vak darh a, an tam a, ka la seng lo a ni e aw. E, tak hi. An ṭhiannu pakhat chu. Hei hi a lunglen thlak hle mai a. Kan kalna kawng hi a shortcut a ni a. Upper Sakawrdai kawng a lunglen thlak ka ti. Ka tet lai vawi khat chu ka kal ve leh tawh a. Ka kal ve tawh a ka tihna. Tun hi ka vawi hnih kalna tur a ni a. Khi ta mi khi theihai kung lian an tih a ni a. Upper Sakawrdai theihai kung. Hei hi kel an lo lang tawh a. Hei khua a lang ṭan tawh a, kan lut ṭan a ni ta mai a. Theihai kung lian a nih saw. Upper Sakawrdai hmun sang theihai kung lian. Khulaia kha field te maw? Aw. Hei hi an field a nia. Hei te hi. Kum iengzam an ta ding hmun sang hi? Kum 100 le maw? Kum, hemi khua hi in iengzam a ni kha? In 30 in tling. 30 vel a tling ding am? Inkua. Tunah chuan inkua vel chauh awm tawh anga report a nih chu. Hei hi an field ve a ni a. Chuan he Hmunsang Upper Sakawrdai kan tih hi a kum zat chiah kha an sawi thei lo a, kum 100 chu chuang daih tawh a. Kum 100 leh engzat nge aw nakinah ka rawn zawt fiah leh ang a. Hei, ruah hmi a rawn tla a, puan pho a seng a. Hei hi, hemi in tukverh inhawnna. Hei hi naupang bo hmanni lawka kum 2 leh thla 5 mi Upper Sakawrdai Hmunsang kan tih. Chuta naupang bo te in chu a ni a. Tah hian kan lut dawn a, hun te kan hmang ang a. Lalpan, naupang chhungten min rawn phone lai khan ka nunah naupang hriak thih tur thu min rawn pek avangin Pathian remruat a ni ang. Anni pawn mi rawn phone ta reng mai a. Lalpa remruat a nih hi tiin vawiinah pawh mi rawn phone leh a, ka kalna tur thleng an rawn ngaihtuah a. Tikhanin hun kan hmang dawn a ni a. Kalna tur auto te kan han ngaihven a. Anmahni khanin min han zawn sak. Ka han hmu mai lo na, keimahnin kan han be fel leh ta. Ka kha ni? Hei. Bye bye. Hung thaw rawh. Bye bye, saw saw ni saw naupang te chu. Kan hmu ta ka chu ni saw. Luh hma hmain tukverh aṭangin bye bye lo ti ni kha. Nangni in ni maw? Hi hi, hi hi, a ni hi hi hi. Tete hi. Tiraw? A fel a ni aw. Ah hian hei, mahnia naupang bo, Upper Sakawrdai a naupang bo, kum 2 leh thla 5. Hei hi ni a. Kan hmuh tak a kha, Pathian zara kan hmuh tak a kha. Hei, hei, inkhual te lem a nih hi. Eric! Eric! Eric i ni am? Maw? Eric i ni? Bye bye aw. Bye bye rawh le. A la ṭawng thei vak lo va. Thil chu papa tih te a keng hi a sawi thei ve deuh tho va. Thu erawh chu a la thiam tam lo ang reng khawp a. Kum 2 leh thla 5 a ni a. Hei hi a nu a ni a. A ching naw e, an thim a, an thim ching an lang. Hei hi Eric-a nu a ni a. Heta mi hi a pa. Eric-a pa a nih hi. Hei a pi leh a pu. Inkhual te lem nasa mai hei. Eric-an chair motor a khalh a nih hi. A rawn bye bye nih ka. A zei ve nia. Eric, kha kha i motor a ni am? Khal ro le. Eric hi, hang kha sung ti aw. A motor a hung chuong phei e. Eric kha, a hmei kha, a mit kha, a mit khom hi a cheng kar ding an nawm tiraw. A mit hai hi a mawi an tiraw. Eric-a chu tikhanin kan rawn focus bik a, tikhanin Eric-a hmel ti hian, kum 2 leh thla 5 a ni a. Pathian zara dam taka kan han hmu leh thei hi a lawmawm em em a, lawmthu sawina te pawh an nei dawn a, keini pawn program tawi te kan nei dawn a, ama pualin. Hei hi Eric-a. Eric-a, bye bye. Mani a naupang kum 2 leh thla 5, Upper Sakawrdai naupang bo tih kha nia, Pathian zara hei dam takin kan hmu leh thei a. I lukhum hin a mi hlin nuom. Kha. Bye bye. Bye bye, Thola. Eric Ramthlamuana a nih hi. Hi Eric hi la um lo a nia. Chuleiin a pe theitu chu Pathien a nia. Kan Pathien a pek a, hieng le chen pek a, a um ta. Chu chu Upper Sakawrdai khuo a nia, saw taka ka hril ang khan. Mi buhai khom ama kha. Lai hi a hmutuhai an umna hmun kha a na, an hmuna tak chu saw lai a ngirna saw nih. Saw lam chu saw a khela an umna chen saw an lang a nih. Ana chu lai sawn an hmu nih. Hi lai zat Pu Tlunga ngirna a tlung hin an hmu nih. Feet iengzam um pha ding aw? Feet iengzam an um pha ding aw tieng kha. Sei tak chu an lang a nih a hnung tieng saw. Ana chu lai sawn an hmu nih. Laia an umna inthoka an hmu. Naupang kar hi. Lai hmun tak hi na maw. Hi thing umna inthoka. Lai hi nia. Saw chen saw an lang thei a nih. Ana tienga hung lai saw an hmu naw nih. Lai hmun inthoka. Saw lai an ngirna lai chen saw. Lai hmun a hung tlung hin an hmu chau a nih. Hi lai mawt an fak laia an chawl laiin an hmu nih. Thil lawmum tak a nih. Hi tieng hi lam peng hi kan lo lam a na. Gate um leiin a fe thei naw ding a na tieng hin. Laia inthok hin tuta umna lai chen sawn an hmu nih. Laia inthok hin. Lai sawn an hmu nih. A hung suok lai kha an hmu naw khawm a ni thei nih. A san chu, in kha, phone thaw pawl le fak le dawn ding zok pui vel an ni chu maw. Ana chu mi paruk. Mawt an zok fak paruk. Pakhat, pahni, pathum, pali, a hi nga an clear ngor ngor a ni naw chu maw. A khel ding sa sei tak an lang thei a. Laia um lai char san an hmu nih. Esther ti zing maw hung lut ti kha. Aw, zinga motor chu vawisun a tep tep kan tum chu. U Tlunga. Hi lai inthawkin a tro. Hi lai inthawkin. Thaw. An lang theina saw an laina lai vel. Taka hin. La khan numa in lam. Hi lai, hmul insina chen hin a tro. Aw, lai hi ni, lai hi. Saw saw lai phei po po saw hung saw saw in hmu naw tina na. Hmu lo, hmu thak lo ting saw. Hi lai lo ngir an chu maw, lai hin. Saw lai an um. Hi lai inkar hi rawthluk ni dinga, saw rawthluk thum lai naw ni. Saw lai umna hmun a inthawk sawn a na tro. Aw. Chu chu. Lai a inthawk sawn. Hi lai kar. Hi hmul insina inthawkin. Aw. Saw saw tieng po a hung sung saw in hmu thak naw tina. Hmu lo, aw, hi hung an hung phei la. Hi rawthluk ni zang an. Aw. Rawthluk khat. Maw. Rawthluk ni. Rawthluk tuk ta. Aw. Kha lai a inthawka, kha lai a inthawka hi lai hmulte an khangna chen a hung sung hi an hmu naw, an hmu naw tina ni maw? Chu, kha lai inkar kan hmu naw a, hi lai hin a lo ngir a ni maw? Hmul insina lai. Aw, hi lai hmul um lai tak hin a ngir a ni chu. Hi a ngir a kha khan. Taka inthawk khan a hmutu a ṭhang a na ama hi. Chu chun. To ro aw. Lai sa hnai te na an hmu na hi. Aw, hi lai hi. Kha khan a ngir a maw. Lai khan lo ngir a. Hi lai hin mawt kan fak a. Kan chawi a, a fakna kawr hai kan lo um a maw. Hi lai kan fak a, hi lai hi. Hi kan fakna hai kan kawr a maw. Aw, hi hi. Kan fakna hai lo um a lai. Hi lai kan hmu tak hi. Hi lai hmul, lai hmul a inthawka lai kar khat ro in umna kha. Aw. Saw tieng po po hung kar sung kha. Hi kan hmu naw reng. Hi tieng po kan, saw tieng saw en pawl saw um kan ti, panga paruk lai kan ni lei maw. Saw tieng vong saw kan en naw ni. Thil mak tak a nih. Lai kar sei tak a na an hmu naw ni hung lai. Lai kar hnai te hin an hmu chau a nih. Pen sari, pen riet vel hung a ni chau an ta leng kar an hmu na hi. Lai hi ni la, an en la hi hi. Hi hi ni. Hi hi ang ni la, an en la. Kha kha, lai kar hung sung kha kan hmu naw le. Hei hi Hmunsang Lal Pu Raja Sangliana in hmun a, a compound a ni a, a in pawh tah khian hmuh theihin a awm a. Hi Upper Sakawrdai a ni a. Naupang bo an hmuhna, chumi hmunah chuan, hmuhna ah chuanin kal kan tum a. Ṭawngṭaina leh hun reilo te han hman a, han hmuh ve hrim hrim kha ṭul avangin. Langsang ka ta, ka thi hma hin. Eric Ramthlamuon mi pali haiin an hmuhna hmun hi hrik thi malsawmna nei dingin Pathienin hun ṭha mi pek a. A ram leilung hi Krista le a lalram ni dingin mal ka sawm a. Hmar tienga inthokin thil ropui a la tlung ding a nih. Hmarhai hi a bikin Israel hnam ei nia. A beramhai ei nih, ana chu Pathien hnam thlang Israel ei nih, ei lan hriet chieng met naw a. Ringnain Israel ka nih ei ti ringawt chau a, ringna umzie khawm ei hriet chieng naw lei a nih a. Hril ding chu a tam a, Hmarhai hi Israel hnam beram inhmanghai kha ei nia, ei pi le puhai khan tuipui. Ruah a sur a, khi khi Upper Sakawrdai. Pu Raja Sangliana in a ni a, hei an hung a, palin ruah sur avangin kan lut thei lo a, ui a lo awm bawk si avangin ti hian ruah sur hnuaiah hemi tlang hi kan rawn ti lang ve zuai ni rawh se. Upper Sakawrdai aṭangin kan haw mek a hei. A thim titih ta a. Hei hi kham kha a ni ta a ni. Khu ta khu tlang. Khu chhum. Chuan Sakawrdai khu. Im chu khaw lam. Ṭi um na maw? A pik na maw? A pik naw, an thaw zing thaw a nih. Sakawrdai. Upper Sakawrdai a ni na san tak. Aw, khu te khu Tuiruang. Kham a nih hi, kham. Hei hi. Aw. Nei naw rawh. A khu a ni Esther. Hei hi kham a ni ta a nih. Khung te khu a ni ta khu. Khu te khu ti a ngai tawh a nih khu. Chuan khu khu Tuiruang a ni ta a, a nu em em mai a.